Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Bertajam. Buat masa ini saya tinggal di Johor, di Kluang. Jadi selamat menyertai program saya di mana seperti kita sedia maklum, saya sedang memuat naik buku saya yang kedua. Ditulis dalam dua bahasa seperti yang diminta oleh subscriber saya dan pembeli buku saya. Jadi ini adalah buku yang kedua. Buku yang pertama ada 38 bab kandungannya, 38 bab. Tapi buku yang pertama ini diterbitkan dalam bahasa Inggris semua 100%. Tetapi waktu saya bermula menulis buku saya yang kedua ini, saya telah menerima banyak permintaan untuk menulis dalam dua bahasa supaya senang sedikit untuk memahami, dan saya pun telah berbuat demikian. Jadi ini adalah buku saya dan ini adalah kandungan buku saya 40 bab. Jadi bahagian penerangan setiap bab itu saya menggunakan dua bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggris untuk membuat penerangan. Jadi buku ini mempunyai 40 bab dan sekarang kita sudah sampai ke bab ke-32. Artinya tinggal 8 bab lagi. Buku ini sudah habis saya memuat naik setiap soalan, setiap muka surat, setiap bab. Dan bagi saya dan mungkin kalian pun tahu juga bahawa jikalau sesebuah buku grammar mempunyai 40 bab seperti buku saya ini, maka saya boleh katakan hampir lengkap semua yang patut kita tahu. Sebab jikalau kita kira semua jenis grammar, tata bahasa, mungkin saya rasa tidak sampai ke 50 bab pun. Tapi ini 40 bab. Jadi saya kira buku ini dikatakan hampir lengkap lah. Hampir lengkap walaupun hanya tahap yang kedua, level 2. Jadi apakah perbezaan di antara level 1 dan level 2? Sebenarnya semua bab yang didapati di level 1 didapati di level 2 juga. Sebab tidak kira kita kanak-kanak, mungkin jangan kata kanak-kanak lah, mungkin darjah 4 sampai ke sekolah menengah, sampai ke universiti, sampai ke masa kita bekerja. Bahagian-bahagian grammar yang harus kita tahu pun sama juga. Seperti articles, and the. Kita tidak kisah darjah 4 atau tingkatan 4, dia mesti tahu juga penggunaan and the. Hanya sekolah rendah mungkin ada hak lah. Sebab perkataan-perkataan yang mereka tahu, kosa kata mereka masih terhad. Kalau sudah sampai ke universiti, banyak lagi perkataan yang kita kenali, masih kita mesti tahu penggunaan and the. Ini satu contoh. Ataupun conjunctions, and, but, so, because. Ataupun baru-baru ini adjectives. Bagaimana kita menggambarkan sesuatu situasi atau sesuatu produk yang kita ingin menjual. So saya rasa semua sama, mesti kita ketahui. Hanya semakin kita naik tahap kita, semakin banyak yang perlu kita tahu. Jadi saya rasa buku saya ini memang sudah lengkap, hampir lengkap. Kalau lengkap mungkin 50 bab. Saya rasa tidak sampai juga 50 bab. Oke, so sekarang kita ke lesson 32. Saya habiskan lesson ini. Jadi seterusnya lesson 33, video yang seterusnya saya tidak payah buat 2 atau 3 video sebab satu bab sudah memadai, sudah cukup. Jadi exercise 1 biar saya yang membaca. So ini adalah adverbs. Adverbs adalah perkataan-perkataan yang menggambarkan kata kerja. Di sini kita lihat verbs, kita sudah tahu.
Adverbs describe verbs. Oke, adverbs menggambarkan kata kerja. Kata kerja contohnya walk, berjalan kaki. Bagaimana dia berjalan? How does he walk? He walks quickly. Jadi yang quickly itu dipanggil adverbs. How do they play? Bermain. Bermain itu kata kerja. They play happily. Jadi happily itu dipanggil adverbs. Oke? So adverbs menggambarkan verbs, kata kerja. Ada juga satu bahagian adverbs apabila kita naik lagi satu tahap, kita akan mempelajari bahwa adverbs juga menggambarkan kita panggil adjectives. Oke, tapi itu pada lain masa. Buat masa ini kita ketahuilah bahwa adverbs menggambarkan verbs. Dan di bahagian ini baru saya menerangkan. Oke, apakah ia menggambarkan? Di sini ini adverbs of time. Adverb yang menggambarkan masa, bila ia berlaku. Dan di sebelah sana exercise 3, berapa kerap ia berlaku. Kadang-kadangkah, tidak pernahkah, sekali-skalakah, setiap masakah. Jadi ini juga dipanggil adverbs. Ini adverbs yang menggambarkan berapa kerap sesuatu perbuatan itu dilakukan atau berlaku. Sini bila ia berlaku. Bilakah perbuatan ini berlaku? Sebab adverbs itu memang menggambarkan perbuatan, kata kerja, verbs. So saya akan baca exercise 1. The waitress smiles sweetly to her customer. Bagaimana ia senyum? Senyum itu kata kerja. Dia senyum dengan manis. Jadi dengan manis dipanggil sweetly. Jadi kita boleh lihat ciri-ciri adverbs. Biasanya ada ly di belakang begini. Tapi saya ulangi, biasanya, most of the time. Oke, most of the time, kebanyakan masa adverbs itu ada ly di belakang. Sebagaimana dia senyum dengan manis. Jadi yang ly itu bermaksud dengan. Oke. The old couple walks slowly across the road. Di sini menggambarkan berjalan kaki. Bagaimana mereka berjalan? Dengan perlahan-lahan. Dengan perlahan-lahan. Jadi yang ly itu maksudnya dengan. Yang ketiga, the dancers dance gracefully on the stage. Gracefully maksudnya dengan gerak-geri yang lemah lembut seperti waktu kita menari. Jadi ly juga. Oke, ly menggambarkan kata kerja gracefully. The doctor talks kindly to his patients. Bagaimana dia bercakap? Dengan baik hati. So, dengan baik hati. Kindly ada ly di belakang. Most of the time. Okay? Saya boleh cakap biasanya, bukan setiap masa. Okay? Our kitten meows loudly when it is hungry. Bagaimana kucing memanggil dengan kuat? Bagaimana ia mengiau? Mengiau dengan kuat. Dengan kuat. 7. Amin and his sister eat quickly because they are late for school. Bagaimana mereka makan? Dengan cepat. Dengan cepat. So quickly. So itu dia exercise 1. Sekarang kita ke exercise 2. Mr. Rakesh took his children to the zoo. Bila? When? Last Saturday. Last Saturday ialah adverb of time. Masa. Okay? Bila. Ia menjawab soalan bila. The hawker is selling some drinks. Now. Bila? Sekarang. Jadi sekarang ini dipanggil adverb.
adverb of time, adverb masa. Ia menjawab soalan bila. Bila ia berlaku. Lisa goes for her piano class on Wednesday. Bila? On Wednesday, hari Rabu. Pada hari Rabu. So ini dipanggil adverb of time. Adverb yang menggambarkan bila sesuatu perkara itu berlaku. Number 6. Number 4. Kitty and Lydia will go for a movie tomorrow evening atau tomorrow evening. Jadi esok petang. Ini menggambarkan masa sesuatu perbuatan berlaku. Sesuatu kata kerja berlaku. Okay, bila? Tomorrow evening, esok petang. Number 5. Lila's aunt is baking some cookies in the kitchen. Now, sekarang. Bila? Sekarang. Bila perkara ini berlaku? Sekarang. Jadi sekarang, now ini dipanggil adverb of time. Okay? My father drank a cup of coffee just now. Just now itu adverb masa. Ia menggambarkan atau memberitahu kita masa sesuatu perkara itu berlaku, perbuatan berlaku, kata kerja berlaku. Sebab itu yang dipanggil adverbs kerana adverbs menggambarkan verbs, kata kerja. Okay? Isa is learning to drive at the moment. At the moment maksudnya buat masa ini. Seperti saya buat masa ini, saya tinggal di Kluang Johor. So, at the moment maksudnya buat masa ini. Di sini ayatnya sedang berlaku. Dia sedang melakukan suatu perbuatan, yaitu learning to drive, belajar memandu. Belajar memandu dan belajar itu kata kerja. Okay, so yang at the moment ini dipanggil adverb of time sebab ia memberitahu kita bila perbuatan belajar memandu berlaku. Okay, so yang dipanggil adverb. The bus from Seremban will arrive soon. Soon maksudnya tidak lama lagi. Ia menggambarkan perbuatan. Bus sampai, yang arrive itu dipanggil verb. So, soon menjadi adverb sebab adverb menggambarkan verb. Okay? The boys went fishing at the river 3 days ago. 3 hari yang lalu. Jadi memancing. Memancing ialah kata kerja. Dan 3 days ago ialah adverb yang menggambarkan fishing, memancing. Sebab adverbs memang menggambarkan verbs. Dan ayat ini verbnya ialah memancing. So perkataan yang menggambarkan kata kerja, action, dipanggil adverbs. Okay, all these are called adverbs. Adverbs of time, masa. And the last one is Aida will help her mother to mop the floor later. Selepas ini. So later itu dipanggil adverb sebab ia menggambarkan perbuatan mengemop lantai, mengelap lantai. Okay, so ini exercise 2. So ini menggambarkan perbuatan, ini juga menggambarkan perbuatan, hanya ini menggambarkan masa. Yang menjawab soalan bila yang berlaku. Dan ini menjawab soalan bagaimana yang berlaku. Dan sekarang kita ke exercise 3. Semua saya telah tulis di papan putih. The boys, actually soalannya begini. Di mana harus kita meletakkan perkataan yang bergaris dengan merah? Yang digaris dengan merah. So sebenarnya ayat original begini. Original. The boys play football in the field. The boys play football in the field. So di mana harus kita letakkan perkataan often? Apakah soalan yang dijawab? Apakah soalan yang dijawab? Berapa kerap mereka bermain bola sepak? Oh, kerap sekali.
ataupun kerak. Jadi di mana harus kita meletakkan kerak often? Kita letakkan often di hadapan kata kerja, in front of the verb. Ini di belakang ayat, di hujung ayat. Dan ini di belakang ataupun di hadapan kata kerja. Sebenarnya slowly perkataan ini semua boleh diletakkan di hadapan ataupun di belakang kata kerja. You can do it. Okay, that's the beauty of adverb. Ini keunikan adverb, ya, boleh diletakkan di hadapan ataupun di belakang. Number 2. So, ayat yang original ialah the moon comes out in the daytime. The moon comes out in the daytime. Kemudian dalam kurungan never. Jadi di mana harus kita letakkan never? Kita letakkan never di hadapan kata kerja. Ini menjawab soalan berapa kerak. Bulan keluar pada siang hari. Tidak pernah. So answer, the moon never comes out in the daytime. Letakkan di hadapan kata kerja yang saya garis dengan warna biru. Jadi yang never itu ialah adverb. Adverb yang menjawab soalan berapa kerak. Okay, how often? So dipanggil adverb of frequency. Okay, ini dipanggil adverb of frequency. Maybe I should write down here. Adverb of frequency. Frequency maksudnya kerak. Oke, ini dipanggil, ini adverb of time, masa. Sebenarnya saya mesti tambah S, banyak kan. Masa. Dan ini adverbs of manner. Cara, bagaimana. Oke, yang menjawab soalan bagaimana. My grandmother wakes up early in the morning. Ayat yang original. Jadi dalam kurungan saya memberi perkataan always. Di mana harus kita meletakkan always? Di hadapan kata kerja. Kata kerja ialah wakes, bangun. Jadi kita letakkan always di hadapan. So adverbs of frequency berlaku di hadapan kata kerja. Jadi kita mesti mengenal pasti dahulu di mana kata kerja, kita letak di hadapan, itu sahaja. Okay, so my grandmother always wakes up early in the morning, selalu, sentiasa. Number 4, our neighbors go jogging in the park with me. Ini original. Sekarang kita letakkan sometimes, kadangkala. Di mana harus kita letakkan kadangkala? Di hadapan kata kerja go. Jadi our neighbors sometimes go jogging in the park with me. Faham tak? Faham. Bagaimana kita menggunakan adverbs of frequency. Berapa kerap sesuatu perkara itu berlaku. We must never, the original sentence, we must talk to strangers. Kita harus bercakap atau berbual-bual dengan orang yang kita tidak kenali. Sekarang kita dalam kurungan perkataan ialah never, tidak boleh. Kita tidak seharusnya. So, di mana harus kita letakkan never? Di hadapan kata kerja talk. So jawaban, we must never talk to strangers. Letakkan di hadapan kata kerja. Jawaban memang sudah betul. The members of the English club have their meetings after school. Jadi perkataan dalam kurungan, maksudnya adverb itu usually, biasanya letak di mana? Letak di hadapan kata kerja. Jadi kita
kena pasti. Di mana kata kerja have. Jadi kita letakkan usually di hadapan have. Sudah betul jawabannya. So the members of the English club usually have their meetings after school. Sudah betul. My brother goes out to play with his friends. Sekarang kita masukkan, kita selipkan perkataan seldom. Seldom maksudnya jarang. So di mana harus kita letakkan perkataan seldom? Kita letakkan di hadapan kata kerja goes. So jawabannya, my brother seldom goes out to play with his friends. Okay? Our principal advises all of us to study hard. Di mana harus kita letakkan often, kerap. So original, pengetua kami menasihati kami rajin belajar. Jadi kita harus memasukkan perkataan often, kerap. Kita letakkan di mana? Di hadapan kata kerja. Kata kerja menasihati, hadapan sahaja. So, pengetua kami kerap menasihati kami untuk rajin belajar. Okay? Our principal often advises all of us to study hard. It rains in the mornings and evenings. Hujan pada sebelah pagi dan sebelah petang. Kemudian kita mesti masukkan perkataan usually, biasanya. So di mana kita letakkan perkataan usually? Di hadapan kata kerja rains. Jadi jawabannya, it usually rains in the mornings and evenings. Biasanya hujan pada sebelah pagi dan sebelah petang. Itu dia. Sudah habis pun. Jadi saya sudah habis bab ke-32. Jadi tinggal 8 bab lagi habis buku ini. Semua soalan, semua muka surat, semua bab sudah dimuat naik. Jadi kalian boleh menggunakan masa lapang untuk menonton. Sebenarnya sekarang bulan ini adalah bulan berpuasa atau bulan Ramadan. Jadi saya tengok viewers ada kurang sedikit lah dalam YouTube saya, sebab semua orang bahagian Melayu, bahagian bahasa Melayu lah, versi bahasa Melayu, sebab semua orang sibuk membuat persiapan untuk menyambut Hari Raya Aidilfitri. Sebab itu kita boleh lihat viewers ada tidak begitu ramai sebab semua pun sibuk. Jadi selepas Hari Raya Aidilfitri kita ada masa kita boleh menonton. Okay? Adverbs bab ini. Okay, jadi seperti biasa, jikalau ingin membeli buku saya, pergi ke WhatsApp saya. Jikalau ingin belajar pertuturan ataupun lisan, sila ke TikTok dan Instagram saya. Okay? Jadi sampai sini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan kita akan bertemu di bab ke-33. Oke, sekian, terima kasih.